Jambol. Nako nino. Jersey number 10. Nako ni jersey number 18. Pinasakay. Jersey number 2. Good for 2 agad. Jersey number 5. Ipinasakay nino. Jersey number 2. Pupukol ng dos. Good for 2. Bumawi. Binigay kay Sumalinog din. Sa ilalim. Good for 2 para kay jersey number 5. Ibinigay jersey number 5, pupukol ng 3. Paso! Good for 3 para kay jersey number 2. Jersey number 32 binigay kay jersey number 10, pupukol ng 3. Bawe! Good for 3 para kay jersey number 10. Nasa sa jersey number 0, pinilit, wala. Jersey number 18, good for 2. Sumalinog sa 3. Wala, Sumalinog to the rescue sa Sumalinog. Reserve sub, Nueva Espanya. Nueva Espanya umuupo sa ilalim. Nueva Espanya to the rescue. Jersey number 18. Jersey number 18 babangga. Good for 2 para kay jersey number 18. Ignacio sa ilalim. Binalay kay jersey number 2. 10 second shot clock. Good for 3 para kay jersey. Ambagay, bibigay kay jersey number 10. Jersey number 10 pupukol na 3. Good for 3 para kay jersey number 2 binigay kay Sumalinog. Sumalinog inangat. Good for 2 para kay Sumalinog. Akop binigay sa gilid. Nueva Espanya. Good for 2 para kay Nueva Espanya. Sumalinog binigay sa gilid. Nicolas. Paso. Good for 3 para kay jersey number 2. 1 seconds to play. Nueva Espanya. Good for 2 para kay Nueva Espanya. Sumalinog nahuli ni Akop. Akop ibinigay kay jersey number 18, get not diba. Nako ni Ignacio. Ignacio, good for 2 para kay Ignacio. Santos, wala. Ay, Sumalinog, good for 2 para kay Sumalinog. Get not diba binigay kay Akop. Binigay kay Rivera. Rivera binigay kay get not diba, good for 2 para kay jersey number 18. Get not diba sa unahan na Akop. Akop good for 2 para kay Akop. Akop binigay kasa na huli pa sa Nueva Espanya. Tumatayo. Good for Sumalinog binigay kay Santos. Santos sa 3. Paso. Good for 3 para kay Santos. Akop binigay kay Nueva Espanya. Nueva Espanya wala. Pero to the rescue si jersey number 2 binigay kay Sumalinog. Sumalinog binigay kay Bartolome. Bartolome inangat. Good for 2 para kay Bartolome. Salvador. Salvador binigay kay Ignacio. Ignacio good for 2 para kay Ignacio. Pero diba? Ipinasa kay Nueva Espanya. Nueva Espanya good for 2 para kay Nueva Espanya. Jersey number 18. Ipinasa kay Rivera. Inangat ka sa traveling ang tawag ni Rep. Jersey number 2 binigay kay Sumalinog. Sumalinog sa 3. Good for 3 para kay Sumalinog. Apat na lang ang kalamangan na akle. Akop libre. Good for 2 para kay Akop. Sumalinog. Sumalinog. Sumalinog magmamadali. Sumalinog. Good for 2 para kay Sumalinog. Nicolas wala pa. Santos binigay kay Salvador. Good for 2 para kay Salvador. Serve na lang. Serve timeout. Akle. Akop nakakuha ng foul. Basket. Libreng pagbubus na para kay Akop. Pumasok. Sumalinog. Sumalinog pinasa kay Ignacio. Ignacio sa 3. Good for 3. Sumalinog. Good for 2 para kay Sumalinog. Na kay Akop ang bola. Last 2 minutes and 35 seconds to play. Sumakop. Sumakop. Akop. Akop good for 2 para kay Akop. Akop. Akop good for 2 para kay Akop. 7 seconds to shoot. Nako ni Akop. Akop. Good for 2 para kay Akop. Si Bartolome. Good for 2 para kay Bartolome. Kay jersey number 32. Wala. Nako ni Sumalinog. Kaso na ako ni Akop. Akop. Good for 2 para kay Akop. Ay.
Wala, ibinigay kay Akop. Nueva Espanya sa ilalim. Nueva Espanya, bye. Good for 2 para kay bye. Ganda naman nun. Espanya. Nueva Espanya, good for 2 para kay Nueva. Nicolas, wala. Nakuha ni Santos ba yun? Good for 3 para kay jersey number 20. Jersey number 27, wala. Ay, Santos pala yun. Number 5, Bartolome, ganda naman ng bungo. Bye. 5 seconds to shoot. Nueva Espanya, pasa. Akop tinira, good for 2 para kay Akop. Akop wala. Nueva Espanya, pasok na yan. Good for 2 para kay Nueva. Nicolas pupukol. Good for 2 para kay rin. Nasa kanya pa rin, titira ng dress. Pasok! Good for 3 para kay Jersey. Pag nag-dead ball. Akop. Good for 2 para kay Akop. Sumalinog binigay kay jersey number 0. Pasok! Akop. Nakakulang pangalan jersey number 0. Timeout. Jersey number 18. Good for 2. Bartolome binigay kay Sumalinog. Good for 2. Genot Diba. Good for 2 para kay Genot Diba. Rivera libre. Good for 2 para kay Rivera. Jersey number 18, good for 2 para kay jersey number. Geratiba, good for 2 para kay Geratiba. Wala. Pero na ako ni jersey number 10. Pero. Jump ball. Ball na minute and 1 seconds. Sumalinog, basket count. Pangalan jersey number. Wala pa din. 10 seconds, buster na lang yan. Sa unahan, good for 2. Good for 2 para kay Bartolome. Akop. Good for 2 para kay Akop. Sumulong binigay kay Salvador, good for 2 para kay Salvador. Sumalinog. Binigay kay Salvador, good for 2 para kay Salvador. Nueva Espanya, good for 2 para kay Nueva Espanya. So yun na. Geratiba, good for 2 para kay Geratiba. Kay Nicolas, tumira, good for 2 para kay Nicolas. Salvador, binigay kay Sumalinog, binigay kay Nicolas, good for 2. Bola. Nueva Espanya, good for 2 para kay Nueva Espanya. Wala pa din. Now on jersey number 10, good for 2. Good for 2 para kay Ako. Na kay Nueva Espanya binigay. Good for 2 para kay Nueva Espanya. Good for 2 para kay Barton. Good for 2 para kay Rivera. Good for 2 para kay Sumalinog. Best player of the game, Ako. Pa-picture daw po. Ako.